J'aimerais bien être un poisson-chat. A catfish. Well, I wish I was a catfish. I'd be swimming in the deep sea. Je voudrais que tu portes son repas au vieux Ned. Oh, Théodore, mon garçon, tu ne m'aides pas beaucoup. Anna? Oui? Si tu trouves ton frère, Baby Président, dis-lui de t'aider à étendre le linge. Moi, je vais chez le vieux Ned. Baby Président, où es-tu? Baby Président? Catfish. And old pretty women fishing after, fishing after. Baby président. Tu t'inquiètes pour ton fils Théodore Roosevelt, maman. Tu as tort de te faire du souci. Moi qui suis fils et petit-fils de Griot Mandingue, je vois des choses que les autres ne voient pas. Ce garçon me désespère. Si seulement il prenait modèle sur son frère, qui est si sérieux. Mais mon baby président, c'est un rêveur, pas bon à grand chose, impossible de compter sur lui. Attention, j'arrive. Hop là. Et voilà. On ne le voit pas souvent au travail. Il ne pense qu'à jouer avec sa petite sœur. Oh, pas sérieux, mon baby président. Pas sérieux. Maman, écoute ce que dit le vieux Ned. Ce garçon ira loin. Oh, je l'ai, je l'ai. Hurrah, je suis Mr. Catfish et j'ai 16 ans, 16 ans. Pas vrai, Mr. Catfish, t'as que 12 ans. Moi, je sais, 12 non, ans. Non, 16 ans. Bon, tu viens m'aider à étendre le linge? C'est maman qui l'a dit. Ouh, je suis un méchant fantôme et je vais te manger tout cru. Maman, maman, au secours, il me fait peur, maman, au secours, il me fait attention, peur. Attention, petite fille. Ouh, ouh. Le linge. Il est beau, hein? Il est beau, il est beau. C'est tout ce qu'il trouve à dire. Baby Président, qu'est-ce que tu fabriques encore? Ben, de la musique. Pff, si j'avais une guitare. Tiens, rends-toi utile. Une guitare. Et puis quoi encore? Ton père, le grand champion mandingue, c'était un esclave, hein? Oui, esclave et fils d'esclave venu tout droit d'Afrique. Mais nous, on n'est plus des esclaves maintenant. Non, regarde, moi. Je suis trop vieux pour travailler. Alors, Mr. Boss m'a donné la maison pour moi tout seul. C'est pour remercier son père, le lutteur mandingue. C'était un grand champion. Il a gagné tous les combats pour le père de Mr. Boss Moore. Vous entendez? Tous. Oui, le plus grand champion de l'Afrique. Dis, parle-nous de l'Afrique, vieux Ned. Du royaume des mandingues. Voilà ce qu'on entend là-bas. J'y vais souvent quand mon esprit s'envole vers les ancêtres. Je vais vous dire un secret, les enfants. Les mandingues ont le pouvoir de se rendre invisibles. Quand ils chassent les lions ne les voient pas.
voudrais très vieux, comme lui, et invisible. Anna. Mouah. Hey, maman, on dirait que ça ne te fait pas plaisir de voir ton frère. Aujourd'hui, c'est dimanche, Eddie. Dimanche. Je sais, maman. Tu cuisines le meilleur ragoût, c'est pour ça que je suis là. Dis donc, on ne t'a pas vu à l'église. J'ai joué le blues jusqu'à l'aube. J'ai entendu dire que tu as passé quelque temps au pénitencier. Mon frère Eddie, au pénitencier. Maman... J'étais dans le train, sans billet, rien de mal. Et la tarte, cette tarte que tu sais faire, il n'y en a pas d'aussi bonne dans tout le Mississippi. Et je m'y connais. Que je sois damné si tu ne te remaries pas dans l'année. Allons, ne dis pas de bêtises. C'est prêt. Je vois qu'il manque encore Theodore Roosevelt, mais où est-il donc celui-là? Ouais! Qu'on m'appelle Baby Président. Tout le monde se moque de moi. Allons, mon garçon. Ça va refroidir. Et toi, Bold? Il paraît que tu es très instruit maintenant. Oh oui. C'est grâce à Mr. Bosmore. Il a bien voulu qu'il continue à étudier quand l'école a été fermée. Hein, Bold? Hé, les gamins! Fini l'école. Ah ouais, super! Vous n'avez pas besoin de ça pour ramasser le coton et chasser le raton laveur. Hein? Mais Mr. Moore, j'ai été nommé par le comté pour enseigner ici. Allons, Pearly. J'ai besoin de ce bâtiment pour rentrer du foin. Ils n'ont pas besoin de savoir lire et écrire. Vous pouvez partir. Pas toi, Boyd, mon garçon. Madame Moore est d'accord pour continuer à te faire travailler. Viens nous voir à la maison avec tes livres. Tu sais, je suis sûre que tu deviendras quelqu'un de savant. Je peux jouer, oncle Eddie? Je n'aime pas le voir avec cet instrument dans les mains. Cette musique, c'est le diable! Tu exagères, maman. Allez, joue, fiston. Shake it, shake it, baby. Shake it, shake it, baby. Hé, où as-tu entendu ce blues? Samedi, je suis allée jusqu'au Duke Joint. Quoi? Mon fils? Tu vas dans le dancing maintenant? Et ils t'ont accepté? En principe, il faut avoir 16 ans. C'est que je suis grand pour mon âge. Et il n'a pas 16 ans, nous on sait. L'autre jour, j'étais au bord de l'étang et le bon Dieu m'a soufflé un blues. Et m'a montré comment le jouer. Le bon Dieu ne connaît aucun blues. Cette musique est celle du diable. Allons, maman, c'est des histoires. Baby Président, joue-nous ce blues qui te vient du bon Dieu. Well, I wish I was catfish. Oui, c'est bien. Voilà un nom pour toi. Catfish, le poisson-chat. Oui, ça me va. Catfish King, le roi des poissons-chats. Catfish King, rien que ça. Bon, il se fait tard, les enfants. Demain, je chante le blues. Je reviens très bientôt, promis. Tu sais, Eddie, tu devrais faire quelque chose pour ton neveu Theodore Roosevelt. Tu devrais le prendre avec toi et lui apprendre le métier. C'est vrai qu'il est doué. Il joue de mieux en mieux. Ouais, tous les deux, vous feriez une sacrée équipe. Je vous vois à Chicago. Chicago, hein? Comme tu y vas? Moi, je sais ce que je dis. Je vois des choses que les autres ne voient pas. Maman! Maman! Maman, Mr. Bosmore veut que je travaille aux écritures. Je vais l'aider à gérer l'exploitation et faire les comptes. Il lui faut un contremaître. Mon garçon, c'est un grand honneur pour la famille, tu sais. Mais qui fera le travail ici? Sûrement pas Theodore Roosevelt. Oh, c'est un poète et un rêveur, Catfish King. Il est beau, hein? Mais il n'est pas bon à grand-chose d'utile. Et c'est pas bientôt ton anniversaire, Catfish? Ah non, il a déjà eu 12 ans cet été. J'ai deviné! Je sais ce que c'est! Hey. C'est une guitare, toute neuve! Wow, boy! Regarde, j'ai une géniotrie! Comme sur le catalogue!
Maintenant, je suis vraiment Catfish King. Oui, Catfish King, Catfish King. C'est lui le roi des poissons-chats. Annie, Annie Mae, where you been so long? Bonjour, mon garçon. Nous partirons ensemble sur la route. Jouer le blues? Nous irons jusqu'à Memphis. Et même à Chicago. À Memphis? À Chicago? Mais qui aidera maman et les autres à la ferme alors? Et puis, maman ne voudra jamais. Je lui parlerai, fais-moi confiance. Je reviendrai te chercher, c'est promis. En attendant, entraîne-toi. Oncle Eddie a promis de revenir me chercher. Mais je crois qu'il m'a oublié. C'est vrai que c'est la musique du diable? Mais non, c'est la musique de Catfish King. Le diable n'y est pour rien là-dedans. Qu'est-ce que tu attends, mon gars? Oncle Eddie, mais je crois qu'il m'a oublié. Ne crois pas ça, mon garçon. Il reviendra, baby président. Oh, tiens, Mr. Boss Moore. Aïe, aïe, aïe. Maman, maman, la terre a plein de Mr. Boss. Elle arrive ici. Mr. Boss Moore, vous vous êtes dérangé. Je vais vous préparer du café. Tu es le deuxième fils Young, hein, mon garçon. T'es grand pour tes 12 ans. Je suis sûr que tu joues pas trop souvent de la guitare. Mon Theodore Roosevelt est un bon garçon, Mr. Boss Moore. Mama Young, c'est toi que je suis venu voir. Voilà 4 ans que le révérend Young, Dieu et son âme, a quitté ce monde et tu es seule à élever tes enfants. Mr. Boss, vous voulez me remarier, c'est ça, hein? Au fait, tu connais Ike? Un grand nègre, travailleur. Il a une grande maison pour accueillir toute une famille. Il ferait un bon mari. Attention, on ne bouge plus. Souriez. N'oubliez pas d'enlever vos chaussures. Ici, c'est ma maison, pas une porcherie. Compris? Quoi? Vous n'avez pas encore entré le foin? Pas de repas. Le travail d'abord. Toi, le fainéant de la famille. Range-moi cette guitare sous ton lit. Tu pourras chanter les cantiques à la messe si tu veux. Ce n'est pas le travail qui manque. Allez, ne traînez pas. Vous allez comprendre qu'ici, c'est moi le maître. Je ne vous nourris pas à faire les pitres, ni à jouer de la guitare. Maman, mais Alphonse, qu'il pop. Et quant à cette guitare, je ne veux plus la voir. Plus jamais. Tu as des ennuis, mon garçon. Ton beau-père, n'est-ce pas? Oui, il ne m'aime pas. Ni moi, ni ma guitare. Devant Boyd, il se retient. Il a peur qu'il parle à Mr. Boss. Mais dès que Boyd a le dos tourné, il crie, il frappe. Oh. Je ne resterai pas un jour de plus. Je pars. Alors, attends ici que le jour se lève. Rejoins le Mississippi en direction du nord. Mais évite les routes. Passe par les bayous, c'est plus prudent. Tu verras des bateaux qui remontent jusqu'à Memphis. Allons-y, par ici. Toi? Moi? D'où viens-tu? Tu ne te serais pas enfui de ta plantation par hasard? Non, non, pas du tout. Je suis venu voir mon oncle, Eddie Steeds, le grand chanteur de blues. Bon, le quartier des Noirs et de la musique, ils y vont, tu vois? Tu le trouveras à Bill Street, ton oncle, à mon avis. Tiens, Bill Street, c'est ici. Amuse-toi bien. Merci. Pour entrer, mon garçon. Viens dépenser tes dollars chez Pee-wee. Je suis Catfish King, le roi du blues. Avec mon oncle, on est les rois du blues. Alors entre ici, c'est le meilleur endroit pour un roi du blues. Hé, mon gars,
Viens dépenser tes dollars, la belle Lily va s'occuper de toi. Lily! Dis donc, mon gars, tu parais bien jeune pour un roi du blues. Tu as quel âge? 16 ans. Je suis Catfish King. Toi, tu viens du Delta. Ça se voit tout de suite. Des bonnes côtelettes de porc, ça te dirait? Hein? Oui, j'ai très faim. You know the Yazoo River is rising. The flood is everywhere. You know the Yazoo River is rising. The flood is everywhere. You can bet, but I'm afraid that I won't stay there. Allez, réveille-toi. Alors, comme ça, tu viens t'encanailler chez Pee-wee sans un seul dollar en poche. Comment vas-tu me payer? Tu me dois 14,52 $. 14 $? Tu as passé toute la soirée avec Lily, mon gars. Elle t'a servi à boire, à manger. 14,52 $. Alors, tu viens d'où? Du Mississippi, de... Il n'y a qu'une solution. Tu vas travailler pour moi. 14,52 $, ça fait... C'est ça, tu me dois 3 mois de travail. Alors, le roi du blues, on fait la vaisselle? Toi aussi, tu joues de la guitare. Qui t'a appris? C'est mon oncle, le bluesman, Eddie Stills. Tu es le neveu de ce vieil Eddie? Il y a longtemps que je n'ai pas eu de ses nouvelles. Je n'ai pas pu m'empêcher de jouer en même temps que vous, hein. Ah, attends, viens, tu vas jouer avec nous. On va voir ce que tu sais faire. Allez, les gars, un vrai blues du Delta avec Catfish King. Well, come to see my baby. What she can do. Come to see my baby. See what she can do. I feel so low. I need her for do. Well, well, well. Vous avez entendu Catfish King. Ben dis donc, Catfish, tu es vraiment un roi du blues, tu m'épates. Catfish, hé, Mr. Boss Pee-wee veut te causer. Moi? Catfish, laisse ton balai. Ce soir, c'est plein de bouseux du Mississippi et je n'ai pas de musicien cette semaine. Prends ta guitare et chante-leur de vrais blues de Delta. C'est sûr qu'ils aimeront ça. Je vais vraiment jouer? Tout seul? Puisqu'on te le dit. Regarde, ils attendent. Chante-leur le blues de Delta, c'est ce qu'ils veulent. Vas-y, n'aie pas peur. Lily, trouve-lui des habits présentables. Pour le roi du blues. C'est ça. Tu es très beau. Whiskey, mama, she looks good to me. Mama, she looks good to me.
be swimming the deep blue sea. And old great women fishing out. Le gamin, c'est Catfish King. Oui, Catfish King, c'est ici. Well, my mother told my father just 3 months before I was born. He got a boy child coming. He's gonna be a rolling stone, a rolling what? A rolling stone. Oui. Bravo. Oui. Tu as bien fait de partir, Catfish. J'ai hâte. Pas de place pour les artistes. Et maman, elle ne pardonnera jamais. Maman m'a dit, si tu retrouves mon fils, dis-lui bien qu'il a eu raison de partir. Surtout qu'il ne revienne jamais. Elle a dit ça? Surtout qu'il ne revienne jamais. Ben alors, c'est le Mississippi qui déborde. Qu'est-ce qui lui arrive? Le gamin, c'est que ça fait plus de 2 mois qu'il est parti de chez lui et il n'a que 12 ans, que 16 ans, il faut le comprendre. Qu'est-ce qui t'arrive, mon gars? Il veut revoir sa mère, le Catfish King. Seulement quelques jours, Mr. Boss Pee-wee. Je voulais justement te proposer un vrai contrat de musicien. Un contrat? Pour moi, mais il faut que je retourne voir ma mère. Dis donc, tu me dois encore 1 mois de travail. Tu vas avoir un contrat avec Mr. Boss Pee-wee. Un vrai contrat de musicien. Je reviendrai, je vous le promets. Ok, Bouzeux. Je vois que tu ne changeras pas d'avis. Mais je garde la guitare, au cas où. Le regard haineux de ce coup rouge. Ne traînons pas sur cette route. Mais oncle Eddie, on n'a rien fait de mal. Oui, je sais, mais on ressemble peut-être à 2 noirs qui sont recherchés. Ce coup rouge peut revenir avec du renfort. Hé, c'est pas job. Mais je le connais, ça. Ça alors, où a-t-il volé ce camion? Il ne sait même pas conduire. Cette histoire ne me dit rien de bon. Ne restons pas là! Suis-moi, vite, vite! Par ici! Le camion est bien là! Cache-toi bien! Surtout, ne dis rien! On le tient! Il est dans la maison, là! Attrapez, là! Allons-y, les gars! Oui, on est là! Il va pas nous échapper, là! Il a un morceau! Il est fait comme un rat, allons-y! Ouais. Ne bouge plus! Pas un bruit! Sinon, je ne donne pas cher de notre peau! Ne bouge plus! Coucou, c'est nous! Tu es revenue. Comme je suis contente. Eddie, tu m'as ramené mon garçon. Tu vas rester maintenant? Non, Anamé. Je dois retourner à Memphis, tu sais. Qu'est-ce que j'entends? Comment? Encore repartir? Tu ne reviens pas travailler à la ferme. Et comment tu vas vivre? En chapardant? Non, mister. J'ai un travail honnête à Memphis. Je nettoie le bar et je chante le blues comme mon oncle Eddie. Et avec un contrat. Il n'y a pas de place sur la plantation pour les chanteurs de blues et leur musique du diable. Dors ! Ici on travaille, que je ne vous revois plus jamais. Tu pars déjà, Eddie. Je pars aussi, maman. Pardonne-moi, mais je reviendrai. Pars, Catfish, pars. Reviens nous voir quand tu seras devenu le roi du blues. Toi, Catfish King, le roi du blues. Ne nous oublie pas. Reviens quand tu auras réalisé ton rêve. Puis oui. Il a gardé ta guitare en gage. Tu ne lui dois rien. Crois-moi, ton avenir n'est pas chez Pee-wee. Tu vas perdre ton temps. Alors quoi? Tu dois aller à Chicago. À Chicago? Là où le dollar pousse sur les arbres? Catfish, pars vite à Chicago. Ta place est là-bas. Et si ton oncle Eddie hésite, ne l'écoute pas. Va à Chicago. Waouh! À Chicago! Chicago! Tu sais, fiston, j'ai déjà été à Chicago. Il n'y a pas d'arbres sur lesquels poussent des dollars. Et puis là-bas, il fait froid l'hiver. Très froid. Mais oncle Eddie, tu m'as dit que tous les deux ensemble, nous serions les meilleurs. Oui, oui. Tu sais, là-bas à Chicago,
Il y a des gens qui savent vraiment jouer de la guitare. Hein? Si ton oncle Eddie hésite, ne l'écoute pas. Va à Chicago. Aide-moi à trouver la voie ferrée, mon oncle. Je vais à Chicago. Tu entends? À Chicago. Viens, on va prendre ce train. Je sais où il ralentit. On pourra sauter dans un wagon. J'ai toujours voyagé dans les wagons à bestiaux, sans jamais payer ma place. Tu entends? Le train. Bon, je te garde là avec le shérif. Il ne faut pas qu'il nous voie. Viens par là. Prends la guitare, fiston. Va à Chicago. Je te rejoindrai plus tard. Oncle Eddie. Ne m'attends pas. Et surtout, ne te montre pas dans les gares. Quand tu verras mes copains Big Bill et Tom Parade, dis-leur que tu es mon neveu. Fais bon usage de ma guitare. Je reviendrai la chercher quand je sortirai du pénitencier. Et les gars, plus fort, c'est mon neveu, Baby Président. C'est lui, Catfish King. C'est moi. C'est moi qui lui ai appris à jouer. To find my new home. Got my axe and few bucks. Yeah, I'm bound to go. Eddie, wish me good luck. I'm gone to Chicago. When that train stops, I'd be off and gone.